Johon ni sahka soimo khe Jisu se lama 14 ni. Ang ching pore nai je kthamo jora wo. Nrao ni bkha no uanama saklai ri di. Isor no khathoi di. Akhe ang no pho khathoi di. Apa ni nouh wo le tongthai gbangma se tong ou. Kroi ong sing khe ang nrao ni baoh ye zaga zai khe so ni thanng mi hing ye de ang sa no. Ang thanng ye zaga zai khe pai khe ang uchih phaiphi ye aini thing yo nrao no tuinang nai. Ang tong thing yo nrao pho tongmaimo dei. Isor ni sakhouhthai pharma chung joto mchimani Isor se sabo ni thou. Tini bari khakchang songama, bari khe ye salgroi nangma sal. Tini Jisu Khristo bo purthimbi no, akhe chini pap no ho ye, mchempai ye, tini bung bahchamo ni sal, sal ktor sal chini chung khathoi ye tongnai rao ni baoh panda wo. Are mi tini bo jora, tini mai mi ni baoh panda wo, kangther wo, Kchusoyang Isor no hambai, khakchangmo mai ya phai ou. Akhe tini ro para wo tongsaonai, tini, bang pho bang ya pho chung krunghoihlai ye, chung no, chung le, lama pho se waiha le ang phailai phaimo no. Abo se lama bodei khe ye phaimo ong tong mi ang pho first time. Hing khe tini khe wainoi mang ha bodei phaimo khe lama se hathái sigra ya. Abo dei khe ye ongphimo bai khe tini khebu Kchusoyang Isor chini bkha no nai ye naiphi mi de ha hing ye ma choungphi ou. Ma mi sing khe phuaing chung jokhon ni baihkhouh ni hing khe nougkha somsa khaoh ye chung phai de phaimai no phaimai ya de no chini thing yo confusion, mane choungphihmo bthaima souhphai ri ou, chini thing kha gulma souhphai ri ou. Himba jokhon ni chung somoi yo baihkhouhma ni hing ye baihkhouhlaipai ye, aro para wo chung naisinglai ye, watoi pho no, chung thaohmo mai khe, watoi thaoh ye no chung, je cham dei aro ni chung baihkhouhlai ye, chung ro phone khe hing ye lama bo dergang dei bu baihmai ya hingphi khe, lama bo bo, gari pamo dei bu chung waiha pho thanngphi ya kho khe gari driver rao pho siphi ya lama pho. Abo se bodei khe baihso tongphi ou hingphi ha. Ada le abo dei no, lanja ha le souhlai ha. Abo no ri hingphi ye, aro samo, lama burkong tongnaima, dukan samo, aro brouh rao no chung sung nai khe, bo de lama hing chung sung nai khe, abo no abo dei par thanng di hing khe chung phailai ye, tini Kchusoyang Isor ni tuithemo sei borao le, aro mi Kchusoyang Isor no se uchih ha khakchangmo mai ya phai ou. Akhe ro para tongsaonai chung no, chrai thaohmo nching houhgra thaohmo jora wo chung no, kaham kaham khe baithum ye tini bo jora no tini brang laphi ya mani chung Lokhipur khathoinai mthoh juaing bai khe ye chung chounglai ye thir khemo dei tini brang, chung no jora yaphaih ri ye tini to chung jora raisa lalai tong ou. Aro mi brang no khakchangmo yaphaih ou, tini bo para, Purno Para Fellowship no tini torlau ri ye Kchusoyang Isor se srabo riphlai ye tongnang si thou. Khe taoh wo tini Easter Sunday, Jisu thoi ye bahchamo ni sal, salthamma, tini yo bung bahchamo ni sal. Aro mi chung joto si ou hing asa khe ou. Akhe boro le chung bosi bo yo khnaphlai sabi ye, abo kautma se ong nai, joto se bchipai nai hing asa ou. Himba chung abo no uchih ha sasnam phi ye bchi snam le ma, abo no se kaba ou. Akhe bo jora no ang rung mi si mi hing ye lam pho ong ya. Tini chini program chánai rao bai khe tini bo jora no ang no mthuh ye ri mi baoh panda pho chini Lokhipur khathoinai mthoh ni juaing tuiphang rao sahka pho khakchangmo hambai yaphaih ou. Chung Isor ni sasok kthar kho bai chung taoh le hahlai gra na. Isor ni kauthai kthar no chung porelai gra na. The kaham Korinth bsung songchrama ni tang 14ma. Khristo se kthoi ni sosa yag mi ong ya sing khe, chung kautma saihmo le areing sei. Akhe nrao khathoimo pho areing areing sei. Akhe chung le Isor ni kau no pho se areing phil ye sa tong mi se klái ha. Tma hing khe, chung le Isor se Khristo no le sosa ou hing ye sakhi ri tong mi. Kthoi no sosa yagmo hingmo le kroi hingmo se kaugboino ong sing khe, Isor pho bung no le sosa mi se klái ya. Tma ong mi, kthoi ni sosa yag ya ong sing khe, Khristo no pho se sosa yag ya. Khristo no se kthoi ni sosa yag ya ong sing khe, nrao ni khathoimo le bukcha sei, akhe nrao le taoh pho se pap wo klái ye tong khou. Isor ni sasok kthar poremo ni deing yo, chung ta khe bchilai mai yag nai, chung joto ni sahka wo Isor se singrungma ri ni ong thou. Amen. Khe tini yo chung sasro ni kau rao no porelai ye se chung bchilai yag naima sei. Tini ang pho maha pho simo rungmo kroi, tini training khe ye phaimo pho ong ya. Himba chung boi bthaima no se chung silai yag naima, sasro ni kau rao no pore ye. Aro mi chung tini le kma ni sal hing khe chung si ou, tini Jisu Khristo kthoi no mchem ye bahchamo ni sal. Tini kros wo ri yag ye tini saltham hortham khe tini bo Robibar salta salpima. Tini bo sal wo khe bung bahchamo ni sal sei. Aro mi tini bo sal ni bthaima le chung skangther wo si yag nai nangmo ma le tuikhouh yagmo sal ktor sal se. Purthimbi manang wo tini chung brouh mnusu suh ni baoh panda wo le Jisu Khristo kros wo beyag ye, tini bung yachaoh ye, thoi ye bahchamo ni sal. Aro mi tuikhouh yagpaimo se ha chung le. Abo dei no chung Jisu Khristo no chung yachaoh ye lalai ou. Aro mi bo sal rao le tini chung pau ye thanng yag naima sal rao pho ong ya. Chini baoh panda wo nangthaohmo sal, chung khathoi ye tongnai rao ni baoh panda wo. Tini bo sal le Khristo Jisu proof khemo ni, bung plái ong ye bahchamo ni sal se. Plái ong ye, mani plái ong ye hing khe, thoi ni no plái ong ye bahchamo ni sal, akhe pap no tuikhouh ye bahchamo ni sal. Aro mi tini chung joto se khoma khe yagpai ha. Khoma khe yagpaimo se. Aro mi chini baoh panda wo le bo khoma khe yagpaimo hingmo ma chung bthaima le kma hing khe, chung pap wo klái ye tongmo, thoi yag naima bthaima wo klái ye tongmo no bung tini joto no mchempai ye, tini chini baoh panda wo bung Kalbari kros wo thoimo ni deing yo se, tini bo sal wo abo mungthaohphi ya ye, bung Khristo Jisu ongmo dei, chini Isor Mpha thangmo dei khe bung joto brouh mnusu rao buskang wo bung bahcha ye, tini bsaoh khe bsaoh khe bung bahcha ye, tini abo bthaima mungthaohphi ya ye bung sasaoh no proof khe yag nai ni baoh panda wo, te mtai rzang, tini bo buraha pho hingphi sna, je khathoi ye tongnai rao abo deima. Abo deima tini khathoi ye tongnai rao le, tini brang thoi ni bahcha ni pho mai ya. Tini bung le kma hing saphi, a tongmo no se chákhaoh ye nai ou. Brang khathoi ri ma baoh panda wo. A bukcho chákhaoh ye nuhkhaoh se bung le. Boi bthaima no siri ma baoh panda wo. Aro mi Khristo Jisu le areing areing ya. Tini skang ching yo choung yagpaimo, sakhouh yagpaimo abo no bung le souhplung khe ni hing ye chini baoh panda wo ong ye ma tong se. Aro mi chung tuikhouhmo hingmo khe chung no pap bai hing khe thoi no mchem ye bahchamo ni abo bthaima ha na. Hing khe te khe kma, asa thaima hing ou. Asa thaima le kma phi? Chung Jisu Khristo ni deing yo bung asuh prochar khe nang ye bung thang tongnang phuh wo prochar khe nang ou. Sa pho sa ou. Tei pho chini tuithenaiha poremo dei khe asa thaima tong ou chini baoh panda wo le. Je bung no khathoinai suh le asa thaima tong ou. Ma hing sing khe, chung le thoipai ye pho, chini baoh panda wo le bung zaga zai khe saomo tong ou hingmo bthaima tong ou. Are mi chini baoh panda wo le uana ye tong yag naima kroi. Himba chung Bru jati rao le kma khe phi hing khe, sama saphi nai. Je maimo program khe yag nai phi pho, aro puja khe ye se start khe yag nai. Aro chung souh souh mai ya khou. Are mi chini baoh panda wo le bung khupor kaham sanangmo kautma no se chung saohthaih ye sakhouh yag naima se. Are mi abo deima program rao pho se chung Christian rao aro thanng ye prarthana khe raisa maimo kroi khou. Hojagri hing di, tre hing di, bodei khe songpai ye tong khou chung Bru rao le. Being jati no nai nai khe le chung sulai pho pai ya, himba chini jati ni baoh panda wo ma sam se. Are mi chini baoh panda wo le asa thaima tong mi baoh panda wo chung Jisu Khristo no yak rom ye chung le, baptisma je la yag naima ni jora ong khe chung la ye Jisu Khristo no chini tuikhouhnaiha hing yachaoh la ye, chung le bini thing yo chung phailai mi ni baoh panda wo. Tini yo tei phuh wo gan chá ye thanngmo dei khe ye chung tre pherao ya ye se buskang wo skang nangma se chini tongnang mi. Are mi chung buskang wo se skang nang na. Jeba bo purthimbi no le mchem pai yag mi ni baoh panda wo chung le kri yag naima kroi. Je thang tong song ha le chung Jisu Khristo ni tangha ba rao no tangnang mi khe, Jisu Khristo ni baoh ye lap se. Chung thoi ye thanngphi khe bo Paul sa dei, chini baoh panda wo lap phi nang kha. Abo dei no chung chini asa thaima no kchaih khe rom ye se chung le buskang wo hukhaoh nang nai se. Uklau le ongsloih ya mani. Jeba bo purthimbi yo le being chung jeba pho souhphai mai ou. Himba abo le chung hukhaoh nang nai no ha. Are mi chung nai ye nai khe ro para no ma saphi ou. Brang ro khathoinai mthoh brang sachouh se. Brang bini, bini no naihih ye pho brang ni khaphang wo klái ye ma tong khna. Brang pho gbang khe khathoinai mthoh brang thing pho bang ong ye. Tini bung no kuare thai zaga wo kuare phai ye bang khe, bung no baju kuare ma baoh panda wo. Tini souhplung ongmo ma bthai brang thing pho ongchu khna. Are mi abo le ongphainai no waiha le. Khristo le chini khaphang no bairi ya. Chini saingmo no bung khna ou. Are mi se chung asa ye tong na. Chung asamo no Khristo Jisu ni thing yaphaih ye asa ye tong na. Bo taoh wo se fellowship, buskang le mondoli ong nai, waiha le. Are ong mi chung jeba poto souhphai phi pho, chung Khristo Jisu no asa ye se chung buskang wo hinglai na. Akhe tre mungha tongphi ou, chung no sa yagmo. Tini yo le chung chini jibon, chini thangmulok ta, English bai khe chung new life hing ou. Tini bo sal wo. Mami hing khe chung pap ong tongmo ni tuikhouh ye, Jisu Khristo se mchempai ye bahchamo ni sal. Hing khe chung joto ni baoh panda wo le tini bo sal le chung no tuikhouhmo ni sal mi baoh panda wo chung kta khe ye chung thangmul wo ong yag naima ni sal. Chini joto pap no le bung mchempaimo ni sal, tor sal mi baoh panda wo. Are ong mi ajang kho bele tre ajang Good Friday ni, Palm Sunday rao, Good Friday rao no le san thanng si ya. Te ang bang somoi jora pho lai ya. Te pore, tai pho poremo chung nailai phigra na taoh le. Khristo se kthoi ni sosa yag mi ong ya sing khe, chung kautma saihnai le areing sei. Akhe nrao khathoimo pho areing sei. Hing yag ou. Khristo se kthoi ni sosa yag mi ong ya sing khe areing sei, chung kautma saih ye tongmo ma rao le areing sei hing yag ou. Himba abo joto le tini ong ya mani, Jisu Khristo le chini baoh panda wo thoi ye bahcha ha. Are ong mi chung bini baoh panda wo chung khupor kaham sa ye, tini kma khe phi yag nai, kma souh phi yag nai, bini tangha barao le kma phi, taoh le chini thing yo se tongsi ou. Are ong mi chung tang yag naima bini samung rao no brekhe brekhe. Hing khe taoh wo chung tre pore laiphigra na. Aini kau rimo no mai ye romnai bung le ang no ham yag naiha se, so se ong ha. Sbo ni kau, Jisu Khristo ni kau no mai ye romnai bung le ang no ham yag naiha so se ong ha hing ou. Akhe ang no ham yag naiha brouh le Apa bai ham yagmo brouh ong nai. Akhe angbu bung no ham yag ye ang saoh no bini thing yo nuhkhaoh nai. Are ong mi ro chung srai khe mai ou. Bini kau rimo no chung rom sing khe, tini bung bai ham yagmo brouh se chung le ong ha. Are ong mi chung le bini kau rimo no romnai rao no chung le. Are ong mi bung chung no ham yag ou, chung no baikhlai ri ya, bung le chung no te tuisa nai se. Are ong mi keha suh ang no ham yag sing khe, bung aini kau no la nai hing yag ou. Are ong mi chung le taoh le bini kau no, bung no rom ye hingnai rao, bini yapaikho no ruh ye hingnai rao ong mi baoh panda wo, bini ma sa yo, keha suh ang no ham yag sing khe hing ou. Bung no chung ham yag mi sing khe, bung aini kau no la nai, akhe Apa pho bung no hiao nai, akhe chung bini thing yo phai ye nuhthaoh khe nai. Bo joto chung srai khe mai ou. Are ong mi chung ro chung maimo dei khe ye, chung bini kau no la sing khe, tini Jisu Khristo ni deing yo se, Isor le bini hiaoma chini brouh ni sahka wo rimo ni bthaima chung no phnuh ye ri ou. Abo dei no, tini Jisu Khristo no chung ham yag mi sing khe, bini kau no la ye rom ye hingnai rao ong sing khe, Isor le khakchang nai. Tre, chung no tre sa yagphi ou, tre le ang nrao no sleing hing si ya. Tma hing khe, sleingha le bagra tma no tang tong, abo no si ya. Himba ang le nrao no aini pal rao hing ye se nung ha. Chung no le sleing hing ye te le hing yag si ya. Bini pal rao hing ye se chung no reingkhouh ye la yag ha. Are ong mi chung khakchang ye tong yag naima ni sal tini Jisu Khristo thoi ye bahchamo ni bthai deing yo. Uchih ha, sasokthar pore lai phi gana. Isor ni sasokthar poremo ye se chung bchi le nai, joto no kabo ou. Uchih ha First Corinth chapter 1, verse 9 ching yo pore nang phi nai. Isor no le khathoimaimo sei. Hing ou. Isor no le khathoimaimo sei. Aro being songma problem khe yagmo ma chung nuh ya. Ro srai khe sa yag ja, Isor no le khathoimaimo sei hing ye aro koma ri khaoh tong ou. Bung se nrao no le bini bsala chini Chubagra Jisu Khristo bai pal tongmai yag naima reingkhouh ye la ha. Chung no le reingkhouh ye la yag mi ni baoh panda wo se chung Isor no chung khathoi yag naima ro sa yag ou. Khe uchih to ro tola wo maiphi ou. Takhu rao, Chubagra Jisu Khristo ni mmung bai ang nrao no ma hing ou. Nrao kau baohha onglai di, nrao ni bsing yo ta phehlai di. Himba nrao bkha thangha bai naimo thangha ong ye chohha khe tonglai di. Chung no ro mai sa yag, bahlai ktulai khe tong yag naima chung no sa yag mi ya. Himba chung maya onglai ye, bo purthimbi thang tong songha wo, hiaolai ye tonglai yag naima chung no sa yag mi sei, chung no ta phehlai di hing yag ou. Himba ma ro purthimbi tong songha wo le tini nana sni ya being phaimai ou, aboro bai no chung no nosto khe ou. Are ong mi abo no se chung drao ye tong yag nai ni baoh panda wo, Kchusoyang Isor Jisu Khristo deing yo chung no hamyagmo, hiaomo deing yo, chung no bini bsala keha chouh chouh tongmo no chung no ri yagmo deing yo se, tini bo joto rao chung no hedi hingmo man kau se. Chung pho bung no, bung bai khe ye krunglaiphlai ye chung chohha khe tonglai yag naima chung no sa yag mi se. Tre pore phi gana, chung omo ni khnaphláimo kautma no se pore nai, Isor ni kau kthar no se. Korinth 13 ni 13. Are ong mi, khathoimo, asamo akhe maya, bo mungtham no se thir khe, mungtham se thir khe tongnang nai, himba boro ni bsing yo ktorther le maya se. Chung no srai khe sa yag ha. Are ong mi chung, tengphuh samo dei khe chung paulai ya ye, chung khathoinai mthoh rao le, je thing yo chung malai ye tong pho, chung no uang khe si ye lamaimo no chung je thing yo pho, keha officer ong khe bini je maimo document bini thing yo thanngnai ong khe signature ri ye bung pass khemo dei khe, chung no pho abo dei khe mor supai mong mong bo ye Jisu Khristo bini thui bai paipai ye la yag mi ni baoh panda wo chini thing yo bini, bung no khathoimo ni mul no je thing yo thanng ye tong pho, tini tong baugla, tini tong buzu kroima, abo deima gbangma chung purthimbi yo le chung nuh ou, abo deima rao wo pho chung bulsing ya ye tongmai yag nai. Being bai nuh ye, nai ye, snungthaima chini deing yo ongmai yag nai. Abo dei khe chung signature ri yagpaimo nang mi. Are ong mi chung je thing yo thanng pho, chung khathoi mul no, bung no khathoimo ni mul no phnuh ni saohthaih nai. Je thing yo thanng pho. Are ong mi being bai saphi yag ya ongmo dei khe se. Tini tong buzu kroima le chung bo purthimbi yo ruhphreh ye pho pai ya. Tini taoh ni saoh ni juh wo naiphi thanng khebu, tini mobile bai se joto suh hamya chaya de ha, kaham poto de ha, jeba poto pho khe ye tongmai ou. Himba bo mobile thaima le, mobile rao le, computer rao le kaham thaima tang yag nai ni baoh panda wo se snam le snam ou. Abo se, abo kaham thaima ongmo dei no hamyama pho abo bai ba khe bang ou aro. Are mi chung purthimbi ni tongmung rao no le tangsa bi khe, tele ajang bai se chung mchemai ya khe sosing nang ruh, sosing nang ruh yag khe chung ajang bulsing ye thanng ou. Himba chung no tei phuh wo chung pore maimo dei khe ye chung bung no hamyag mi sing khe, bini kau no chung la mi sing khe chung bini, bung no ruh ye hingnai rao ong sing khe chung abo bthaima chung hing sing nai ya. Are mi chini khaphang rao le tma phi ro tong pho brekhe, o hakchalma zaga ni pho chounghoih ye chung tongmai ou, kaham wo pho hamya wo pho chung choungphih ye tongmai ou. Are mi chini thing yo mchumo bthaima, abo bthaima se chung mai hing nai. Hamyama wo ong tongnang sing khe abo ni saohtoi phil ye phai yag naima se. Jisu Khristo le chung no le naisao ye, khaphuh ye, je phuh wo pho bung le lasao ou. Bung le jrom sing mai nai ha Kchusoyang Isor mi baoh panda wo. Hing ya khe yo, je ma sa phi nai, aro pho ma sa phi. Being khathoi ya rao bai khathoinai ni, chung no su yag khna. Ada le, ma hing nai hamya wo pho no tong khna, kaham pho no tong khna. Bini bai su ye sa yag ou chung no, chung khathoinai rao no. Brang pho chung chá dei no chápai tong ou. Brang, Jisu no manemo ba, chung mtai manemo dei khe no le. Chung pho no asirbad mai ou, brang pho no asirbad mai ou. Chung pho no chakri khe tang chánai bu tang chá chá tong le. Himba brang le kma ongphi khe, brang bo panda le jonom thangmo kroi, abo se chung si ye la nai. Chini baoh panda le jonom thangmo tong ou. Chini thing yo le asa thaima tong ou. Chung no le tuikhouh yagpaimo sei, chini Isor le kthang sei hing se chung si ye la nai se. Are mi being je khe pho chung no saphih mai ou, tini kosto kolongko tini purthimbi yo chung nai ye nai khe, chini India wo se chung nai ye nai khe, sampam state rao wo le tini khathoinai rao no tini kosto ri yagmo, bu touh khemo, tini girja buphai ye, tini ha seih lamo bai bodei khe se ong ye tong ha. Are mi bo rao le ongphai nai no, bo rao le ongphai nai no. Abo deima ongphai phuh le chung brekhe tongphi nai. Are mi chung le asa ye se, tre phuh gan no rchah ye thanngmo dei khe ye chung tong yag naima se. Purthimbi no uklau hoih ye kros no buskang khe ye chung buskang wo chung hing na nai. Tre le chung pherao ni nang si ya, chung no kose ri ni pho chung pherao ni nang si ya. Chini baoh panda le jonom thangmo ma zaga, Jisu Khristo bai pal khe ye tong yag naima zaga se chini baoh panda le zai khe paimo mi. Tini chung uana ye, maukhruh ye, tini bo purthimbi yo ma tongnang pho, khaukchui ye ma tongnang pho, buskang wo le chini baoh panda le khaukchuimo sal le kroi kha, chini baoh panda le. Are mi bo joto le tini yo, bo purthimbi yo joto suh khaukchuimo maimo rao le chung chini mai bandra hing ye chung choung ye, chini, chung kros bal ye tong mi se chung na. Are mi abo no balsouhmai yag nai ni baoh panda wo tini Jisu Khristo bung bal ye tini Kalbari hathái yo bung balsouhmo dei khe tini klái bahcha, klái bahcha khe chung uaingsouh ye nai khe, bari chung brouh mnusu rao bai keha pho mai ma poto ya. Are mi chini khathoinai ni thing yo pho chini khaphang wo chung souhphai ou, slehmo souhphai ou, tini tongthao cháthao no nuh khebu aboro ni, aboro ong kha pho ong ou. Hing khe chini thing yo bangma tini sole yagmo souhphai ou, minute second por por wo chung no sole yag ou. Himba bo purthimbi no le Jisu Khristo se mchem pai ha. Are ong mi chung chini le asa thaima, tini Jisu Khristo ni deing yo chung Isor bai khe krunglaimo khe ong mi ni baoh panda wo, tini Adam bai Howa ni ching yo brekhe ong sabi phai. Tini Isor bai khe ye brang kaohlai ye thanng phuh ni ching yo, tini brang pap khemo ni ching yo, Isor bung uaingsouhkhlai ye brouh mnusu rao no bung maya ong ye, bini bsala keha chouh chouh tongmo no se hoihkhlai ye, chini baoh panda wo bung tuikhouh ni hing ye ma phaimo ni deing yo, tuikhouh ye tini bo Robibar sal tal salpima, bung tuikhouh ye, tini pap no mchem ye, thoi no mchem ye, omor ni chini baoh panda wo le thangma, omor ni thang ye tong yag mani, bthaima chung no ri yagmo sal se. Are ong mi chung je thing yo tong pho, je khe ma tong pho, tini purthimbi yo le chánai pho tong ou, chuh ya pho tong ou. Chung abo rao no le chung chini thing yo being phaitham chá thing yo chung phaiha jora cháphi pho, Jisu Khristo no le chung pao ya ye, khaphang wo kchaih khe romsraih ye tongma, abo no se ma sa ou. Are ong mi chung Jisu Khristo no chung khathoi khe chini baoh panda wo loss kroi, chini baoh panda wo bukcha ya, chung chini baoh panda wo lap se. Asuh so khe chung no tini pap smoih kha ye su lanai pho chaya khe ong tongmo no se ying dei phoih ri hoihmo ni sal tor sal se. Are ong mi chung Jisu no khathoi na, bung no chung yak bera ya ye, je chung kamo, aboro thir khe kái ye chung lore ya ye Chubagra Jisu no moing ye tong na, bini kau la na, chung bini kauthai no pore ye chini thangmul bthaima wo chung bo no chuhri ye, Jisu Khristo chung no phrungnangmo kau, tini chini thangmul wo chung chuhri ye tuisa na. Aro mi chung bo chung no Isor ni sasokthar chung no ri yagmo. Tini chung le kpal nang se ha, chini kau bai khe maikhaoh ye chung pore maimo khe chung no ri yag ou. Ada jati bai le tini bodei khe ye brang ni kau bai pho baihkhouh ya khongma pho bangma tongpai khou. Himba chung Bru jati le kpal nang. Aro mi chung Isor ni kauthai le chini kau Bru bai khe chung no soi ye tongmo ba chung pore lai na, abo se chini baoh panda wo chini phola no mthang ye tingmai naima. Bo kauthai se chung no nouhkhong wo, thangmul wo, jeba poto pho chung hing thanng wo phaing ri naima. Aro mi chung bo Bible kthar no chung somoi ri ye pore lai na. Tini tangha pho chung pore na. Abo tangha chung poremo no are mani Christian ni rimungma hing ye bodei khe chung pore ye ma pho bchi ya mani akhe pore thanngmai ya. Himba abo tangha no pho chung bchi maimo jora wo chung bar bar khe ye pore ye bkha wo hah ri ye chung abo no phrangmaimo khe chung khe nai no. Bkha ri ye pore nai chung. Bkha ri ye pore ya khe chung purthimbi ni poremungma, snungmungma rao pho chung tangha no se waisuh repeat khe ma pore, mukhosto hah nai khe. Abo dei khe chung le bo Bible no le, sastro no le chung le po pore ya khou. Aro mi chung abo dei khe chung saohthaih ye pore nai se bo no pho. Bo le chini thangmul ni kauthai, tini phola no tori lauri ye tuisanaima sastro, Isor ni kaugboi bthaima rao mi baoh panda wo. Aro mi chung jeba poto pho bkha bai ya ye chung uanamo chung klái yag nai ya, chung kros no buskang wo toing ye chung hinglai na. Chung somoi pho no tre tre tongphimo ba, chapha kropha bo suh jora no Isor ni kauthai rao no chung tini le bo suh jora no ongsi thou. Je chámo jora wo chung chini thangmul wo, akhe chini nouhkhong wo, akhe bo chung salboi horboi yo je chung chini tang yag naima samung rao wo chung bo kauthai rao no mtui yo khe chung chuhri ye tuisamai, aboro phrang ye chung tongmai yag nai ni baoh panda wo Jisu se chini joto ni sahka wo kta khe ye singrungma bai. Te ang thaiha sa thing te thainoi thaitham khe bau ri ye bchi rima ni baoh panda wo Jisu Khristo se chini joto ni sahka wo singrungma srabo ri ye tongnang si thou.